Республикӕмӕ кусӕг балцы ссыдысты компани «Норильск Никель Ремонт-ы минӕвӕрттӕ. Бабӕрӕг кодтой Цӕгат Кавказы паддзахадон металлургон институт. Ам фӕнд кӕнынц сӕрмагонд лаборатори саразын. Компанийы специалисттӕ ӕркастысты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны материалон-техникон гӕнӕнтӕм. Институты кусджытимӕ иумӕ снысан кодтой, лабораторийы цы кусӕнгӕрзтӕ хъӕуы, уыдоны хыгъд. Уазджытӕ ма фембӕлдысты институты студенттимӕ. Кусӕг балцы сӕйраг нысан ахуырадон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕуӕлдӕр кӕнын ӕмӕ дӕсны специалистты бацӕттӕ кӕнын. Ежегодно как минимум три командировки. Раз. Афӕдзмӕ ӕртӕ хатты ссӕуӕм ацы институтмӕ. Алы хатт дӕр нӕ балцы сӕйраг нысан вӕййы Цӕгат Кавказы паддзахадон металлургон институты студенттӕн куыст ссарын. Ахуыртӕ сын аразӕм нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Уый фӕстӕ та сын фадат уыдзӕн махмӕ ӕрцӕуын ӕмӕ ам цы кусӕнгӕрзтыл ахуыр кӕнынц, уыдонӕй куысты пайда кӕнын. В перспективе, кроме того, что я рассказал, планируется создать. Фӕстӕдӕр ахуыргӕнӕндоны бындурыл фӕнд кӕнӕм ресурсон центр саразын. Ахуыртӕ дзы канд институты студенттӕ нӕ цӕудзысты, фӕлӕ ма профилон колледжты ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр.